เคค่ะทุกคนสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Hogwarts Legacy พาร์ทที่ 9 แล้วนะคะไปค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไป Protego ไม่ใช่ Protego เนาะเราจะไปทำภารกิจห้องโถงแผนที่กันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตไปฮอกมีดก่อนนะคะไปขายของแป๊บเพราะว่ามันเต็มของเต็มนะคะ Hasn't been anyone as bad as Barnabas Devil. ของมันแน่นเกิน Those that say a bard of the dark could be used. Revelio. Have a look around. No touching if you have sticky fingers. Plenty for your perusal today. Take your time. ขายของเลยค่ะ โอเคเรียบร้อย I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're ก็ about. จัดการบอมบาร่าโอเคจะมาเอากล่องอันนี้ใช้ล่องหนจึงจะได้กล่องอันนั้นนะกล่องที่มีตา If it thinks it's got half a chance, a werewolf would be on you เรา like ไปห้องโถงแผนที่กันจ้าฮอกวอตส์เดี๋ยวนะต้องไปหาศาสตราจารย์ฟิกก่อนหรือเปล่า คือฉันต้องไปหาศาสตราจารย์ฟิกก่อนหรือเปล่าต้องไปรายงานก่อนบ้าบอมาถึงจะไปเลยได้ยังไงศาสตราจารย์ฟิกยังไม่รู้เลยว่าเราเจอห้องโถงแผนที่นะเพราะว่าศาสตราจารย์ฟิกเพิ่งกลับมาจากลอนดอนนะไปลอนดอนมายาวเดินยาวทีเนี้ยจริงๆวาร์ปก็ได้นะเพราะมันต้องไกลแน่ My older sisters taught me. ไกลจริงเอาเป็นว่าขออนุญาตวาร์ปลงตรงไหนดีนะ นี่ไง ห้องเรียนของศาสตราจารย์ฟิก ใช่ I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Eldridge Diggory's portrait in the common room told me about his great niece, Helen. His great niece? Yes, she used to be an Auror. Well, she took me to Azkaban to meet Anne Thisbe. You went to Azkaban? Quite an experience. But you see, Anne knew Richard Jackdaw before he died, so I had to find his ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago.
Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. yes เราต้องเอาหนังสือไปด้วยนะคะศาสตราจารย์ทางนี้เลยค่ะ The room is called the Map Chamber, by the way. ตามหนูมาเลย And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. นี่ค่ะ To think it was beneath us all this time.ต้องหนังสือวางตรงนี้ค่ะ This looks promising. ใช่เลย สวยงามมาก A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. yeah And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the portkey and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig,
Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. โอเคค่ะบททดสอบแรก Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนเฮ้ยไม่เห็นเลยนะ I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. โอเคค่ะ I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. อยู่ตรงไหนนะหอคอยนี่ป่ะหอนกป่ะไม่ใช่สิไม่ใช่หอนก เดี๋ยวเราวาร์ปเลยนะฮะเราฟาสต์ทราเวลเลยแผนที่โลกบุ๋ยก็ไกลอยู่นะก็ต้องลงตรงนี้แล้วก็บินไป It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you have done that, come and see me. ค่ะ มาดามโคกาว่าส่งน้องคู่มาว่าจะสอนวิชาใหม่กราเซียสนะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ว่างไกลอยู่เด้อจริงๆมีตรงไหนอีกนะแป๊บนึงนะดูก่อนมีตรงนี้เปิดอ๋อตรงนี้มีตรงนี้มีไฟโอเคได้ไปตรงนู้นเลยแล้วกันจอด Intriguing place. Over here. รอเช้านะครับเก็บอันนี้ก่อนมาค่ะ We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. Revelio. I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. ไม่
Quickly now. เนี่ยสอนวิธีสเตล Revelio. ส่วนการสเตลแล้วค่ะ Stay hidden and cast Petrificus Totalis. เรียบร้อย Well done. Revelio. There must be something here. Ramrock said so. เอานี่ก่อนเลย Petrificus Totalis. There must be something here. Ramrock said so. The wizards will have no choice but to submit to us. Revelio. เดี๋ยวนะ มันมี There must be something แป๊บ here. นึงนะ Ramrock. คือในไอ้เนี่ยพรสวรรค์น่ะเลยมีวิชาสเตลที่แบบว่าสามารถไอ้นี่อยู่นะ มันสามารถสเตลคู่ได้เหรอ โอ้โห22หมดอ่ะเนี่ยถ้าอยู่ใกล้กันมันสเตลคู่อย่างนี้ไง แต่พอดีว่ามัน22ไงมันยังไม่ได้ เราเพิ่ง17งั้นก็ต้องจัดการโดยการที่แบบว่าไอ้นี่แล้วล่ะ โดยการ Someone there. Petrificus Why, there's Totalis. a grapple on you. You will regret coming here. Fringo. มา Nothing over here. เฮ้ย Incendio. แต่ตรงนั้นไม่เห็นว่าไม่เห็น Revelio. สเตลต่อ ถ้างั้นก็สเตลต่อสิคะ รออะไรแป๊บนึงนะ Orders. Directly from ค้น Ranrock. หอคอยและพื้นที่โดย These รอบ orders มอง indicate หา that สิ่ they're ง after ที่เกี่ยวข้อง something กั to บ do ราย with ชื่อพวกนั้น names. What names? And why สิ่งที่ here? พวกเขาสิ่งที่พวกเจ้าค้นพบณที่แห่งนี้ อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาเผ่าพันธุ์กอบลินของพวกเราให้มีจุดยืนที่ถูกต้องในโลกใบนี้แลนด์ล็อก จากแลนด์ล็อกนะจ๊ะ Revelio. มันมา I will draw blood. มันมายังไง This is where you will pay. ไม่ได้ละ Oh, Stupefy. I won't rest. Incendio. Levioso. That was unimpressive. You're so very... Protego. I'll get you yet. Descendo. Still Accio. Incendio. I will make you pay. I won't rest. หมดยัง Revelio. Goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Oh, I'm glad that's over. มันมาหมดแล้วดิ Let's head inside. คือไม่ได้ละมันหมดละ I'd wager this Like mess it is a form, fault can't of time, not goblins. แกนเบล It's more than mere coincidence that we encountered Ranrock's loyalists here. ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย Incendio. Revelio. ใช่เหรอ ไม่มีของอะไรให้ฉันเลยอ่ะ เสียใจว่ะมันทำเหมือนมีนะ ทำเหมือนมีแต่มันไม่มี Can't imagine the goblins know about the trials. They know that something is significant about this place, though. นี่ก็ไม่มี
Looks like we found the entrance. น้องฟ้า It's locked. อาจารย์ฟิก Revelio. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. หมวกใหม่ดีกว่าด้วยแต่ไม่ใส่นะคือจุดหมายของเราอยู่ข้างบน I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to San Bakar's Tower. เนี่ย Hello, Professor. รูปของ Did you say การ Sam แบ่ง Bakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. โอเคค่ะ We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe. Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. yeah จะช่วยปลดล็อกโอ้โห A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. บอกช่วยปลดล็อกประตูนี้ให้ก่อนได้ไหมไม่ได้ละระดับ3แล้วนะนี่หรอ Revelio. ไม่มีของอะไรใช่ไหมตรงนี้ บททดสอบแรกนะจ๊ะ ของฉันมาแล้วทำแบบทดสอบของเพอร์ซิวัลและแคมให้สมบูรณ์ I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ขออนุญาตสักหน่อย ขออนุญาตเปลี่ยนสักหน่อยนะเป็นไงชุด เหมือนสตาร์และแคมยังสีอะคล้ายอยู่นะสีม่วง Revelio. ทางมันขาดไปไม่ได้ Impressive. That must have done something. Best have a look around. เข้ามาอีกอันหนึ่งอะเข้ามาอีกอันหนึ่งละ
มันเป็นเหมือนแบบว่าช่องว่างระหว่างมิติถ้าเราเดินขึ้นก็จะขึ้น Revelio. นะคะขออนุญาตเก็บของแป๊บ More traces of ancient magic. Something must be different. ไม่มีอะไรเราเพราะว่าเราก็ต้องเข้า Revelio. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. ไม่ได้มีแต่มีสามตัว Protego! Stupefy! ตีไฟไปก่อน Incendio! ไฟเข่าปะ Revelio. มีปะมันมีครับ What have the keepers planned for me? เนี่ยมีกล่องนี้ชุดอะไรปักลาย Revelio. หมดแล้วเนาะตรงนี้ไม่มีอะไรละ These look familiar. ล่า Accio! Revelio. มีกล่องแต่ว่าต้องรอย Accio. Revelio.คือทางเราอะต้องไปทางนี้นี่ไงมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว มีกล่องตรงนี้อันหนึ่ง Accio. ติดนะ เอากล่องนี้แล้วก็คือเราอะต้องเข้าประตูนั้นแต่ว่า Revelio. เดี๋ยวนะทำไม Accio. อ๋อไม่ใช่ Revelio. นี่เราเข้ามาเอาของจริงๆเราต้องไป Accio. More statues. อันนี้คือทางของเราตัวไปเลย
not making this easy on me. ทำให้มันลอยได้หรือว่าดึงได้อะ Revelio. ตัวนั้นใหญ่เกินไป มีอะไรบ้าง I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Accio! ขออนุญาตดูก่อนเลยว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไง มันมีอยู่ตรงนั้น Seems I ought to explore this archway from both sides. คือเราอ่ะต้องดึงไอ้นี่ไปก่อนเว้ยต้องดึงอันเนี้ยผ่าน ใช่ แล้วก็เข้าอันนี้ก่อน แล้วก็ดึงอันเนี้ยผ่านไปฝั่งโน้นก่อน Revelio. Accio. ดึงผ่านไปก่อนนะประมาณนี้น่าจะได้แล้วเนาะ What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Revelio. นี่แต่กล่องนั้นมันก็ไม่ได้อ่ะ เพราะว่า I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. มันต้องมีฝั่งเดี๋ยวก่อนนะ Accio. ฉันจะสับสนทำไมนะอ๋อแต่มันดึงตรงนี้ไม่ได้ไงเห็นไหมล่ะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ดึงฝั่งนี้ไม่ได้ So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Accio. คือแค่เอากล่องอะคือแค่เอาของในกล่องเท่านั้น I'll never get used to these floors. เป็นเวล Revelio. Expelliarmus. Incendio. โอ้ย
Protego! Stupefied. จะมาอะไรกันเยอะแยะอะนั่นเห็นไหมกดไม่ทันเลยไม่มีของเลยทันด้วยนะไม่มีอะไรจะ Revelio ย่ามีอะไรให้ฉันโยนน่าจะจบไปเลย Accio! Revelio! Accio! Revelio. Accio. Now to see what's changed on each side of this archway. Accio. Revelio. มาฝั่งนี้ได้ละ Accio. มีของอะไรใช่ไหม Things are definitely different on either side of the archway. But how? Revelio.ทำไมภาพสั่นเนี่ยลาโกสสินะ Don't like the look of this. Protego! Stupefied! Incendio! มีสิมาปลาของแล้วก่อน Protego! Stupefied! Stupefied! ไปก่อนแกลงไปก่อน Levioso! Incendio! ไปก่อน Expelliarmus! พัก Levioso! Levioso!
Levioso. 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 ปล่อยทีพยายามเข้าไป Levioso. Protego. Stupefy. Accio. Accio. Protego. Stupefy. What a relief. Revelio. Another pensive. มีกล่องอยู่ตรงนั้นเนอะอย่างเดียวใช่ไหมไปดูเลยความทรงจำของเพอร์ซิวาล Your ability to transfigure the world around you is remarkable. อยากทำได้บ้าง What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to.
Professor แต่ Rickwood. เด็กคนเมื่อกี้นะ I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here. Revelio. More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. ใช่ค่ะกลับมาได้แล้ว What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. คือฉันเคยเห็นคุณมาก่อน We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You'll need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go, ฮะโอเคค่ะ มีอะไรคะคุณชาว Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. ไปดูใบไม้พี่เหรอดูใบไม้ร่วงเขาไปดูใหม่กันไหมอ่ะน่าจะดูใบไม้ร่วงโอเค โอเคค่ะ วันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะและก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่ I นะ should ask คะ Serona at the Three Brooms. I've got spectacular news. The broom upgrade's ready. Stop by the shop when you อ๋อ can. โอเค I hope you will come and see me about a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. โอเค คุณมูนกับอัลบี้เขาจดหมายมาบอกนะคะ น่าจะอัลบี้น่าจะได้ไอ้นี่แล้วแหละน่าจะได้อัปเกรดไม่กว่าแล้วแหละเรื่องที่เราช่วยเขาในการไปแข่งไม่กว่า Please กับ see me อินด้า after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. ศาสตราจารย์โอไนก็มา โอเค เดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำทีเดียวนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะกับ Hogwarts Legacy พาร์ทต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบายค่ะ